potong-potong ya. Oh, pisau. Oke, sekarang Nadine mau potong apa? Ini apa namanya? Kembang kol apa? Kembang kol. Oh, oke, silakan dipotong. Wow. Terus kita potong apa itu? Pisang. Oh, pisang-pisang namanya apa? Ye? Gitu. Kasih. Oke. Potong lagi ya. Oke. Tadi potong buah apa? Itu apa ya? Onion apa? Onion. Campur ya? Ya. Terus buah apa lagi? Itu apa? Buah apa namanya? Strawberry. Apa? Strawberry. Strawberry warnanya apa? Wow. Tadi kasih tunjuk buahnya. Ambil buahnya, ambil. Ya, ambil. Ini onion. Gitu. Onion. Aku kembali lagi loh, gitu. Terus mau potong
Jagung ya. Jagung. Yang Nadine pegang itu apa? Anggur. Anggur. Itu apa? Pir. Pil. Nadine ambil itu tuh sampai gini. Kasih lihat. Ini buah lemon gitu. Lemon. Kasih lihat ke sini, kasih lihat ke sini. Ini lemon gitu. Lemon. Mana? Mana coba lihat. Oh, itu lemon. Oke, terus itu apa ya? Ini tomat. Kasih tunjuk, kasih Tomat. tunjuk. Kasih tunjuk dulu ke kamera, ke sini, ke sini. Itu tomat. Tomat. Oke. Loh, stroberinya mana? Nah, iya. Kasih tunjuk lagi. Ini strawberry gitu. Ini strawberry. Enggak, tunjukin ke sini. Mana? Bilang ini strawberry. Ini strawberry. Oh iya, oke. Ada palat. Tadi ada apa tadi, Pak? Kol. Kembang kol. Bangkol. Iya. Tunjukin ke sini. Ini kembang kol, teman-teman. Bilang. Teman-teman. Oh iya, kembang kol. Terus apa lagi? Onion itu teman-teman. Tunjukin dong, tunjukin. Onion. Ini onion teman-teman. Onion, teman-teman. Oke, apa lagi? Itu apa? Aduh. Aduh, kentang ya itu ya? Ini kentang. Tunjukin. Ini kentang. Oh iya. Aduh. Masuk lagi ke situ, ke situ. Onion. Ini Itu apa? pisang. Tunjukin ke teman-teman. Ini pisang teman-teman. Ini pisang, teman-teman. Oke, terus? Teman-teman, Ya, ini apa? Oke. Wah. telur. Oh, tunjukin mana wortelnya. Oke. Sekian unboxing itu.